Mowa ptaków. Premiera w Polsce 27 września, chodzi oczywiście o kinową premierę. Niestety nie miałem zbytnio szansy obejrzeć tego filmu, bo był tylko w wybranych kinach w Polsce, więc ucieszyłem się z faktu, że jest już dostępny na Netflixie. Ci, co nie wiedzieli, od 1 listopada można obejrzeć Mowę ptaków w serwisie Netflix, więc ja zatarłem rączki i usiadłem. I co ujrzałem? To przekonacie się w tej recenzji. Szaleństwo. Tak można określić Mowę ptaków. Najnowszy film Ksawerego Żuławskiego, który opowiada losy głównie Mariana, nauczyciela języka polskiego, który musi sobie jakoś radzić po utraceniu posady, ale oczywiście nie tylko jego. Bo film jest podzielony na pewne etapy związane z daną postacią, ale zawsze tam gdzieś przewija się Marian. Film jest rzeczywiście bardzo dziwnym i zarazem szalonym pomysłem. Z początku wydaje się iść w miarę normalnym torem, ale z czasem wszystko zaczyna być tak szalone i tak chaotyczne, że trudno to czasami zrozumieć. Moja opinia generalnie będzie w większości pozytywna, jeśli komuś chodzi tylko o to, ale uprzedzam tutaj, że każdy z nas może zrozumieć ten film jak chce. Widzę już, że dla jednych będzie to kompletna strata czasu, z której mało można zrozumieć, ale dla jednych będzie to arcydzieło artystyczne, najlepszy film roku. Dlatego uczulam was, że ten film każdy z nas pewnie będzie interpretować jak chce, ale jeśli chcecie posłuchać moich wrażeń na temat tego filmu, to zapraszam. Ja jestem bliżej tego drugiego sformułowania, jednakże nie jest to żadne arcydzieło czy film roku, bo widowisko Żuławskiego ma swoje problemy, które widać. Jest tu parę wciśniętych wątków, które nam jako widzom nie są raczej zbyt potrzebne. Jak już powinny pojawiać się w tle, to jako dodatek, a nie stałe długie historie. Film jest zdecydowanie zbyt długi, bo te 2 godziny i 15 minut trochę za dużo dla widza i źle trochę wpływa czasami na psychikę wręcz. Powinien być spokojnie o pół godziny krótszy, a wyszedłby, myślę, dużo lepszy efekt. Bo dla takiego właśnie zwykłego widza ten film strasznie męczy. I ja to rozumiem, bo czasami też to odczuwałem. Mimo tego Mowa ptaków jest pełna genialnej symboliki czy kreatywnych ujęć. Gdy człowiek się na tym skupi, to może wyjść z tego naprawdę porządne i pouczające kino. Fabiański wymiata w głównej roli tym całym szaleństwem swoim. Jest chyba jeszcze bardziej szalony od Phoenixa w roli Jokera. Chociaż czasami jego postępowanie wydaje się niezrozumiałe. Ja rozumiem, że czasami tak powinno być, że to jest szaleństwo i w ogóle, że tak dziwnie postępują nasi bohaterowie, ale no bez przesady. Aż dziwię się, że Fabiańskiemu tak dużo tego załamania psychicznego udało się pokazać. Wielki szacunek dla niego za to. Mamy jeszcze Eryka Kulma czy Sebastiana Pawlaka. Podobnie jak główny aktor są świetnie odegrani, każde ich szaleństwo zostało pokazane na inny, odrębny sposób. W tle przebija się także Szyc oraz Olbrychski i każda z tych postaci działa i dobrze wpływa na cały film. Jestem bardzo zadowolony, że większość tych wątków, które wydawały się na nas absurdalne, na koniec kleją się w dość, w cudzysłowie, zrozumiałą całość, w sensie, że się złączyły. Każdy element filmu połączył się naprawdę i stworzył po prostu mowę ptaków. Operatorka jest na bardzo dobrym poziomie, ruchy kamery są świetne, nieprzewidywalne. Raz nagrywa normalna kamera, raz telefon, a raz z oczu człowieka widzimy dane wydarzenie. Przejścia postaci, ich ruchy są świetnie nagrane, reżysersko jest po prostu świetnie, a zdjęcia są po prostu przemyślane. Widzimy w każdym pojedynczym akcie filmu zmianę tła, koloru tego wszystkiego. Na przykład w jednym momencie widzimy jasno-biały kolor przez prawie cały akt związany z tą postacią, co daje nam ogromną symbolikę. Raz jest zielony, raz deszcz jakiś to pokazuje. Jest naprawdę świetnie tutaj pod tym aspektem. Jest tu także, widzimy tą pracę nad tym kolorem tła. Pokazuje nam to jeszcze większe zaangażowanie w tą produkcję. Ale powiem wam szczerze, w ostatnim akcie filmu gdzieś robi się to wszystko takie niesmaczne, że po prostu chciałbym się to wyłączyć. Ale trzeba to jakoś przetrwać. Co tu będę się wiele rozczulać? Mowa ptaków dostaje 7 na 10. Ostrzegam, że to nie jest film dla każdego i pewnie większości nie będzie się podobał. Ja to w zupełności szanuję i rozumiem, jednak jak dla mnie ten film jest pełen świetnych momentów, kapitalnego aktorstwa i jeszcze lepiej jest pokazany od strony technicznej, aczkolwiek są błędy i takie niektóre rzeczy, że po prostu niesmacznie się to czasami ogląda. To wszystko na dziś, jeśli chodzi o Mowę ptaków. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału.
Mam nadzieję, że Was zachęciłem do obejrzenia i do zobaczenia już wkrótce.